ona maua o tou o le lofa nau o le tasi awa o le lofa e ufiai anga sala e tele kamanga le laka ku faso ai ya ne yo tatou le upole tu sei fa felo ya tu tatou ainga lo mai mo mai pe fa pe le wa nga i mai lungo tatou I tu laude nei tatou por kalambe nei foi va yaso ya fa felo ya tu oi ne fia fele tatou ainga mai nei no fali fa felo ya tu tatou ainga fa lau neu ya mai se so se tu no ulava o lo mfai ona e mai mo mai ai tatou felo ai fa tai mo lo taimi o lo fa no ina mo taimi umo tatou aonga vi ia lava le tu me fa tai lo talo ia mo lo to lango mai e ale o to taimi fa nga ina fa ava no ina ia mo upu fa wina le tu vi ia le li a o le mo pe temta po fa po vanu le tantu te ai ia ole fa sa mo lo ai o fia watu ai e toe fa ya tu se tala I le vaenga le ia ona toe tatu lo le inisio vaenga mo le fia fa mai fa me fa sa mo ia mo I me uma ona mau e o tau le lofa nau o le tasi I le tasi a wā o le lofa e ufi ai anga sala tele e nei fa pertani ia se fa o te fia au maia e tau sosa ni mai tatou fa sa mo ia e tau mau ne le mai ai le winga o le tatou au tu le fia finei te loa to tele tatou lungo penga te failang io le sa mai mo ina le onga nei ai o le fa linga o le upo le tua e ese foi le mesa sa o ina mo ese foi si meu to mai foi le nganga po ia to fa matala ti le in mata upu nei o fa mai la fa pertani on FPV po le free pipe version fa pe most of all you should love one another very deeply for love covers many of the wrong things people do e ia lava upu na e fa sa mo mai o le lofa nau ia ai ele upu fa pertani na pe ua sili atu lona a noa e fa matala I le maune nei fai mai most of all you should love one another very deeply o le key verse le o le key words here o le verse le very deeply for love covers many of the wrong things people do o le NIV fa above all love each other deeply, because love covers over a multitude of sins. On NIRV, most of all, love one another deeply. Most of all, love one another deeply. Love erases. Love erases. Winga ole lofaya. E ave ese ai pe titina ese ai ia ni me se ni stangata na fai. Fai mai. Love erases many sins by forgiving them. Yeah. Ma le version muri le or easy. If I appear, continue to love each other very much. That is more important than anything else. If you love people, you will forgive them for any wrong things that they have done. If you love people, you will forgive. Love, forgive. Love, forgive. If you love people, you will forgive. Longa winga le mfaingo fatu te o ke lofa ya o ke le famangalo. O le lofa famangalo. Pata lofa lo tu ma fai o le lofa famangalo ni ele o le lofa kuku oipe. O le lofa famangalo. Amen. If you love people, you will forgive them for any wrong things that they have done. O le lava se sasi, o le lava se fale kongo, o le lava se mea fa mangalo. O le lofa na se mea na tupu, se mea na fai. Ya, o nale la tauanga ia tu iai. Ona sila I fa pertani ia fa. Ele misi mali upulea very much, most of all, or above all. O le fasa mua I me uma. Mua I me uma. Longa winga o se mea e ulua I whaia tangata. O se mea e matua I yala ngata tau. O na mua whaia tangata.
mua i mea uma. La me mua mea uma, ia maua ta, o mele mga ole tua ia mua mea uma, o na maua tangata uma le alofa nau. E pe whaale haa kele mea lea, pe whaale maua kele ele au keu sano mea leo le alofa nau. Si whesiringa roko, mai oil mea leo le alofa nau. Porang pe ngau le alofa whakawanga. O le alofa nau. O le alofa nau. Ua e te whaalongo ina i to tonu o oe lou nau iai i le mea leo le alofa. O lea la, e au mai ai se whaupunga e whaautu iai le whaasone nei. Whai mai, e whaapewhea o na mua i mea uma. Pe whaapewhea o kako whaia le mea lea o le mua i mea uma ia maua tātou le alofa nau. Wa le whai mai, ia mua i mea uma ia o na maua tātou le alofa nau. Al whesiri, e whaapewhea ngā maua. E whaapewhea ngā maua. E ese whainga e whai ai inga ia kako maua ai, ina ia maua ai e tangata le alofa nau. E hingi me taun tātou la asia e mawhaiona tātou maua le alofa nau. A wai loa uma tangata tau le alofa. Alofa. O te alofa ia te oi. Ta alofai o te alofa ia te oi. I love you. Ai, o le maangai ai o le whamatalaina e pe telu o le menu nei. O lea la. O le autula o le fia whaso le fia whina nei. Whai mai, how can we above all love each other deeply? Amen? Ia, pe ma whai foi o na whaapea. How can we love each other deeply? E whaapea whea o na tātou walo lofa nau le stangata. Ia pe whaapea whea foi o na matualo lotolo wa lofa i le stangata. Au so le pese foi whatau le lofa le tua. Lo loto lautele. Lo loto lautele. Ia po le pese foi lele. E maua lalo o tele o mauruina. E la o tele mauruina. Whapewhea lau tātou maua le mena o le alofa nau. E eise whainga e whai o tangata ina ia maua i le alofa nau o le tasi i le tasi. Ai tau tele i o atu e whaatala noa me. E iai mea e lima e tatau o na la asia tangata o mea i e lima o pointi e lima a la asia tangata o na whatoa maua i le tangata mea ta o le alofa nau. E le mawhai o na maua tangata le alofa nau pe a misi tātou ma mea i e lima la tātou whaso e pōnei. Amen. Pe a whai foi na matamata e lungo tātou video le asosari tai au. Ia na e watu i na. A le la toi whamatala au ili atu pōnei. No al pōnei e waku uma le lima lea. Na ngā kolu lenga mako whaia o le la whanga uma le lima. Ia mga mia foi lo onga sai mai. Musu lo kwa oi. Mga mia lo onga sai wero. Au ki fia waveat. A o le i o la tātou mea ia. Sila ne mata mua le. O le mua petelu. Mua petelu mata mua. O le mua petelu mata mua. O lo ia ina le whai upu lea. O lo matua i whaonga ina le upu lea. Makua i sa mala mai ai petelu le lofa. Whai mai le wha upunga nei ai. I le wha Samoa. Mua petelu mata mua whai polusu malua. Whai mai. Ua o tau whaamama i o tau loto i le ngā wai le upumoni e le anganga. Wa i ui le lofa whaamaoni le auso o le mea lea i a matua whealo whani ai o tau ai le loto nau. Ai le loto. Whealo whani le loto nau o le upula i ai whealo lofa ai ma le loto nau le lofa. Nau le lofa. E ia se o ka kou e le ngau le lofa. Ai... E mwhainga apply isi mea ai le apply e le si usu. O le kai me apply e le mea le, apply ina ua lua masei manes tangata. Ali i mori. Whai mai le whai pulusu malua. Wa o tau wha mamai o tau loto, ma ngai e whai pulusu malua. Wa o tau wha mamai o tau loto i le ngā waile o pomone le nganga. Whafonga la le whainga o maulea. Sos tangata lava. Sos tangata ngā waile vale upu. E wha mamai ele upu lona loto. Sesi whaupunga. A ngā wail tangata ele upu moni. O le upu moni na te fufurua le mawhawhau o tangata le whamama. Wa o le loto tana no le mawhawhau. Amen.
Fai mai, ua o tau wha mama, e leo wha pia mai pētelu, ua wha mama o tau e le atua e le upu. Le ai fai mai, ua o tau wha mama. O ai le whai e wha mama. Wha mama e le upu tangata ina ua ngā wai tangata e le upu moni. A whai o au, e ngā wai au le upu moni. A ngā lua mai lea nganga e whaila na upu tonua, e fufulu ai la lo uma whau mara ulotu. E le upu moni ina ua o ngā wai. Fai mai, ua o tau wha mama i o tau loto i le ngā wai le upu moni. O lona winga, a le ngā wai tangata le upu moni, e le mama fo i lona ma faufa. E le malo no loto pe a le ngā wai. La ngā ngā ruenga lea le upu e whai li tangata, whai le loto. O le fufulu le loto ia mama, e le ma whai ngā fufulu le stilo ma le. Po alawa koe ngā waila au ese vai kaimi ngei le mama, e tatou loto. Ngā paua leo le me mama i le loto tangata, o le upu a le atua. A o le upu la le atua, e alanga mama ai lo uloto, ina ua o ngā wai iai. Whai mai, ua o tau wha mama i o tau loto, i le ngā wai le upu moni le anganga, vai. E ngā lue ai le anganga i e ngā lue whai ni mea lea. Amen. Whai mai la ia lea. O la mea le ua i u iai ngā luenga le anganga le whai i le loto tangata. Ua i u i le alofa wha maoni. O le kerusiano, e ta tau lava o na alofa wha maoni. Whai mai pono le kalisi Roma, au al whatanga alofa. Au al whatanga alofa. E manga o mia le real love. Real love. True love. True love. Whai mai, o ila matua i wha ali matila tila mai e pētelu, le alofa moni, o le mele tau le alofa moni. Whai mai, ua iu i le alofa wha mahoni i le auso o le mea lanea. Ia matua whealfani. Ia matua whealfani. Ia matua whealfani. Ai le loto, nau. A le ngau fo se si mele o le alofa de kai alofa. E so se mea kake ngau e kake maua. A ka le ngau i ai fo saka me maua. Le ase se senga mo meu o ka mea onga pa fa pe ka ikale on akale ngau ya ka mea onga e le alo fo ka mea onga ya ka ika e le alo fo ile ka kere ngau ai ia orkaria on le ngau fo ai ka ngau se mea fa me fa pe tani NIV. Now that you have purified yourselves by obeying the truth, so that you have sincere love for each other, love one another deeply from the heart. E mai ia mokua ia lofa ia mai le loto atoa. Amen. E ele si translation leo te fia faita wina o le New Living Translation fai mai. You were cleansed from your sins when you obey the truth. So now you must show sincere love to each other as brothers and sisters. Love each other deeply with all your heart. Ele o esele upu le fa makalar fa upu deeply. Ia iai a tole loto, ia nau tangata, i le lofa, i le tasi. Ole autura le tau te whasoai. E whape whion tātou whaia me le, how can we love each other deeply? E whape whion kako maua le lofanga o ngau le tasi. Whape whion na maua. Ok? O mea nei e lima, le la tātou whasoai. Hallelujah. Me mua. Ia e talia le lofa le tua. Ia e la ngona na ia oe le lofa le tua. Accept God's love. O whasi kepu ia la tātou whasoai. E afu ai o na tātou mawhai o na whaia. Le mele tau o le lofa nau o le tasi. Pe le anga ai ia te oe. Ai te alofa nau ai ai. O ila. Whasi kepu ia la kakukari e whesile. How can we love each other deeply? How can we love? Whape whion kako alofa leska ngaka le alofa ngau. Whape whion tato maua le alofa nau lesta ngata. Okay? Me mua, talia le alofa le tua. Accept God's love. O longa winga. Se whai lau tala le ai, i le vai kaureo kako iai. Vai kaureo kako iai o vai kau o le, o penga te whailangi. Vai kau o technology, vai kau o Facebook. Vai kau o ads. Mai le silo makua ia lenga o kang ads a kua inga o vai a kua ngafuma ad mai ia.
Ai kango a ka ku karango fa Facebook. Ia le mama ma ka ko fa nga inga le awala le ongo le ai wai lo uma tatou. E era kulo oisis. E kango lo la me fai. Reject pe accept. Accept. E kango kolia. Kusa ngau era ku e kango kolia. La le wingo talia. Wa e mana o iai. E fa tanga I lo siu manga. Wa e mana o tangata le e fa tanga I lo siu manga. A tatou ma faula I le taimi nei Facebook le atua. Le upo le atua. Wa leva nga ad ka koe le atua lana upu I lona alofa. La le wingor tala. O ngai le isisi ka ko nga alu ad le atua pe nga alu le atua le o le atua nga sau. Na alofa mai le atua. Wa leva ele ngata na au mailo na alofa. Ae toe au mail fa moninga le evidence o lo nga alofa. Ole o lona maliu. Ole maliu o Yesu. E wha maoni ailo na alofa le ulevan au mai. Toi paulan mele te toi. Toi le talia le tangata o le alofa o le atua. Wha uru fale le tangata le alofa o le atua. Lea lai tātou te tala noa ai. I le alofa wha le atua. E ta tau ona talia tātou. O le mele nei. E le mwhaunga ko maua le alofa ngau o le tasi le tasi. Pe a whai le o ia hau le alofa lea. O le a wha whengeng, o le a wha pefe nei no o alofa atu. Ona o nau le alofa atu ia te oe, ele isi alofa le atua e tia. Na olo ua alofa whaatangata le iai. O le alofa whaatangata e alo ua uma. E so oloa ia, me fo ia k whanong kula, ia ka ufunga uma alofa se ia oe. Wa uma lo ua alofa ia. Ia lo ngā fo ia ika alofa pe, ua mai mau alofa. Ia le alofa la ngā ia o tātou. A o le lofo le atua. Po le hare tātou leanga. E le I wha apema ia le atua. Ua mai mau se le ua lofa ia oku. Lea. O le lofa lana o le atua mana o mia lea. Tātou talia. E talia lo ma wha urufale le loto tangata. O na whaingo fie le na tangata o na lofa nau les tangata. E le ma whaingo ua lofa I lesi pe a whai lese meo ia. Le ma whaingo wa kose lua kāla ia. O e pe a whai lese lua kāla ia. An whaingo wa tua lua tala. Ina ua ia hau lua tala. E whaingo ua lofa nau ia oi. Ono le ia hau le lofa le atua. Le lofa la leo le atua. E whaingo apply atu ia oi. Apply list ngata. Apply le waita ia oi. Owa ole autu e alan tato whanga ina le lofa le atua. Ngā paua leo le lofa. E whaingo fiufia I me se. Ao se a lofa. Ko yafe. Ko yafe manukai. Kai ama whai se a lofa ngau fiufing se. Nga o le alofa o le atua. So o le wha amano singa lau tātou la ingo le atua. Ia matua e I la ngona o lo ia oe le alofa wha le atua. E wha amaonia o lo I tangata le alofa wha le atua. Ina ua alofa nau le tangata. Pe I ta atu ia oe alofa iai. Vai wha sa ungo ma ta apunei. La sātu untua. O lea. Au ne wha ato ila loina tangata I le leanga. Ai e whātou la roina le lei. Whātou la roina le leanga I le lei. Winga sa ua le lei, delete leanga. Aleluia. Ia saulola ia lisi taimi. Ia ole makua I mga o mia I tātou le ko I ngā lofa lea. Lea lau o mai le pole nei. Ole lona whae nei o vaenga nei. So I mawhailon ka kua palaia mea ia. So ai a tātou la le lofa wha le atua. Le lofa la ngā mwhaingo ngau ko iau. E mwhaiona e le iloa le se o le tangata. Porani me le anga tangata e whai ate oe. Porani anga le anga ino oe. A o oe le iei le alofa o le atua. E matua le iloa e le nā alofa pe sa se tangata le mua pene. E mwhaino whai atua le mele nei. Ona o le atua. O lo nā alofa. Ua ia le ai mai. Ima sila mai e tulou. Ua ia le sila mai o tatu se. A sila mai le atua o tātou lava o ana ami o tonu. Aisia, ona o ke riso Yesu le o iei tātou. O se langona foi la whapena. E o ina a ingo ke riso. Ina ia mawhai ona tātou whatinoa. Mo mole I anem tau poe whawhai po se furu. Tusi lalo le na whaita wina mo se whaino tātou teimi. Whapea. O le alofa lava le nei. E le ona ua tātou wa lofa I le atua. E whafonga E le ona ua tātou wa lofa I le atua. A ua alofa mai o ia ia te I tātou. Wana a wina mai foilo na halo o le tongiola moa tātou wang sala. For many Living Translation, this is real love.
This is real love, not that we loved God, but that He loved us and sent His Son as a sacrifice to take away our sins. To take away our sins. O le alofa la le fai mai. O le alofa moni ane nei. E le ona ua tātou alofa i le atua. A o le atua na alofa mai. Le alofa la o le atua na alofa mai. E mana o mia ia to ia ia tātou. Whawhetai le atua. Pea whai o le motua whai tātou mata upu nei au nai motua nofo ia te oile alofa wha le atua. Amen. Whata alofa i lotua au mai whai ei. Vi ia le li o le iaka ua le alofa wha le atua. Ole whano noanga fōlele o whano noanga pea whapea o whanau o le tūma e ua talia Iesua ve mani whaona. Ai walato lo fōle alofa le tua. Ai le o whaia tangata whapea nani wha o onga le lei o le alofa wha le tua. Se whano noanga na pea whapea ua whaola ina tangata ua talia tangata Iesua ve mani whaola. Ai nate le o whaia se wha o onga le lei mo le alofa wha le tua. Amen. Ole vaengana ole ai e tau whano no ai pea whapea. Me whole wa mai le tua. Toe a mai a tātou. Toe a o ina i tātou. Ina ia whai tātou mwhamanianga nis tangata. O lai le o ia tua inga o onga nei le alofa wha le tua. O lai te wa ai e lotu. O lai te wa ai e wha o la ina. Ai e mangi fingifi le alofa wha le tua. Hallelujah. Nga whaila utala leo sante nei. Aso ia whatever, once upon a time. E kasi ara o ngā umo se ainga ko o kele. Pe ko alongo ngiru ngāri, e kasi ara o ngā umo. O ka maraloa uma po lai e ko kongora ainga o uma ka penga mai sua vai o mai kasi ara o ngā umo. O mai le whai ko ngai. Kasi le whale mo moi umai. Ia ke whaile le lai ngā ka ingamu. E leo koe mau ar kei mingi. Le lai ngā ka ingamu kongora ngā whale kasi. Ai ko vai ia afu fo ia va orka inga molesi urungari orka inga molesi urungari orka inga molesi urungari vai ko lo pu ka inga ia mai ngai la uru fo lele ia po ai ia punginga mo nge ko kom a kan mari pepe lesi urungari wa mai e fe ala ko lesi urungari vai e ka fele lo fare ko ngore ainga or nga me le kai o ka vai o ka o emisa ase ngo va ai ko ngolo ainga. Ngo wa ai e kongoro a inga le kasi o le whale a o le kele o ka ingamo au makua mana kai kōrua mana kwhanga. Kai mila ni ngei. Mo le o koe maua. Whawhetai i se a inga o lai no nofo whātasi a e whealo whani whātasi o ngāri. Al mele wei, wa ke le suinga o Samoa. Koe whailar kai mi ngei ia ngā o mi sanga me whai. Ka uanga ka kinga inga whawhangara inga koke. Vai le ngari e koe ki kūle si vai o le siere kai anga ioi mai se whasi māmoe a se whasi moa fo. A o se moa fo ia o se suka fo ia me a kinga inga o ka ua whai bea. Ia whai a kangi. E leo koe mauana kai mi ngei. Kai mi ngei o kausia whanga o le ngari ia. Ai whaafetai kei looi. Ia whaapenga ia lau langi. A inga o ka koura inga o le tua. Ia ka koe whaola o la inga kuranga lea. Amen. Aungi kau i misangi si o ngoro wawa aipo i whaia kuka le sa. Wa mea ngā reo kupu kai mingi, wa maua privacy. Wa ngofo arka ngaka ia, maronga ainga. Ia wa mangi fingi whire alofa. Mangi fingi whire alofa. Ai ole ainga o le atua. Peko o kele alau whaangau, peko o kele aka ko ainga. Ka ngā oe whai mea uma. Amen. Ke lole o langa ngango wola e kongolo wainga. Ngo wawa ai tangata matua tue te au. Peo kaka makua whai uma mea ngaro kai vai wa me uma. Le la wo o mai loka kai meo ka whai uma ngā mea uma. Ka kele wawa ai po ai lea au ai lea. Ka kele wawa ai po ai a maisanga mea i au ai le isanga mea i. Wa mea ngā rea kele ngā le. Wa le ai lo se alofa. Mau alo kawo i misa. Wa kawo i misa. Kawo i misa wa foi laure lo. Oh maku kinga hinga. Ngā maku koki pili foi wa solea. Ana foi maku koe mai marki aspa. O kai sori ko ke o foi au ko. Wakawa i misa ko nginga o piri, wakawa i misa whainga o mea ai. Ai a soia, sore kasi se o ngā umu, sore a kau whai. Esere mā ngai ar wainga sa vai a soia. Ia ai e mauana taimine whanau rea tua. Se wanga nā whanau rea tua,
Me ne kai koe kau ai misa. Ia vi ia le li talo mai lima whanau le tua. O ngana kafe ale alofa lea. Kafe ale alofa lea. Amen. Fai mai le vai inga whare mawhawhau le skama loa ngā whai aonga fai mai. O tamaiti uma la vai whana nau mai se si o manga alofa. E se mangui o lako o langa. So lalan me taun tato whai. Talia le alofa whale atua. E ia te aulo le alofa whale atua. Le Agape lavo le atua. O le whai ngofia inga o alofa tangata. Pe anga le anga mai o ke alofa iai. Ka ngofi le whaawasenga. Makua le whea i se tangata anga le anga ia te oe. Pos tangata e tūlo vai a e alofa iai. A kako mei mai lo le upo le atua. E kakaunga ko whaia langa o tātou whanau le atua. Amen. E manga ia. Seki a kamanga. E ke le ilo ai po ai nenga se se. E ke le ilo ai penga se se. Kanga ka le mua. Te lo si sila le atua lo na lo fa le atua. Kau ke le se mua. Te lo fa manga lo ino tātou le atua. O le si sila le atua. Tau te le se mua. Once kau fa maua lalo i matalia Yesu ave mani. Mfa ole o tātou o langam tātou o le upo le atua. O le sila le atua. Tau te le se mua. O le in tātou wanga sala. E fiusa kange fa mangaku ka komei le atua ele mana tua le atua. A pa u mai foi la ya tātou le whanau le atua. E kau o le lenga le kasi kau ke oa. O i tangata anga le anga ia ilo ele i le anga mua. Ele i anga le anga atu mua tangata na ia oi. Me anga ka o le lofa wha le atua. So ka ke apala ia la onga le ia ai a whai ele o ia tau. E o le a ngela me o le a. Ngare kau i masui al me whai aku. Aisa, wanga paunga me le ia. Nga ore kau ia kwa le leanga aisa. Langa nga paunga me le ia unga ore fia kau ia. Ai ia tātou no le alofa wha le tua. Ea, apply le alofa wha le tua le sos tangata. Peanga leanga, talia le alofa le tua. Wa alfesili le tuli matai. Wha pe feon tātou mau le alofa nau. Whai mai le apostolo. Ia mua i mea uma ona mau e tātou le alofa nau. Ai aka ko le maua me, ele maua ka ko le lofa le. Tau te le nau fo iai o ngai se me ia ka ko e manga o mia tatu iai le lofa fa le tua. Say amen ke usiano. Amen. Melonga lua. Savali le nganga. Savali le nganga. O le tatu tali o le lofa fa le tua. O le tatu tali atu le ilona lofa mai ia te tatu. O ina foi, o le afata o toi le tangata lava ia, se faa vai o lo na alofa sao e alofa ai les tangata. Wa tele toi ngā alofa, o si alofa ina ua alofa mai, ai ale alofa mai, ua le alofa foi. A le alofa i faa le atua, ke alofa i a kusape le alofa mai. Ke lo me foi le faa longo ai i totonu a inga poto, me ia kaku o ia iai. Whainka ngā lo mai asko inga malanga i le aso foi le nga, fai ka fa velave ia o nela o ngo le asoronga nela o ave pusa up o ngo le aso fo reng sa o fo isko inga manga ai anga fa pele sa o le pe aua ele ia li ma se si ka ko o fia ka ko fa velave le ase so ali mai aua au nge ia si le lo fa farkanga a le lo fa le tua le ase so ka ko ngari ali le tua ngari ali mai le tua ka ko e manga o mia na tatou o le tatou tali o le lofa fa le tua o le tatou tali e tu le lo na lofa mai ma fata oto tangata lava ia se fainga fa vai le lei lava o lona soifua e a lofa i so tangata ia ma o ina foi o tatala tu se fai toto ile nganga me fai ona ia maua e tatou mai au mai ni fu le lei mo tatou ola vai ngalo na lua la me fai ona tatou mo le lofa na no o sa vali le nga walk in the spirit katia lima fa suma tol vai nga umalonga fa mafa mai e Paulo ele apostolo ia menei ma fa tonu tatou i sautonga ia tatou lo o sautonga ele o sautonga foi le foi lang sala ona manatua le si fa potonga na ele si vai tai foi mai la to mau wa umana mariu Yesu fa manga lo tatou nga sala so pule lo tanga tala na ia me fai langa lo uma fa manga ia ila le sifa tonga lotu na o le lato maulena o le mena tupu ia e atu fai fi au mua inu lato pia inu lato fangu foi e fangu malosi o na nafa to au le fai le lotu
Ia pe uma mai fo loto mai inu fai lato pati inu ai pia ona ole mau wa uma na mariu Yesu fa mangalo tato wala me uma ka ke fai se wa uma fa mangalo ka kala fai ko o fai me ko nganga le fai mai polo au nei aversa o tonga mo tonga fito tin mana sana o tino langa ia fa tonga fa penga angi male afa ris kausanga angi male afa mo kwa kua ngal si ma le fai fai le lokunga le ai a ko se fai le na fa American team ta po lima fa po sumar tolu le au soi o vala a wino tolu sa o tonga tau lava ina ne aver sa o tonga ma tonga fito tino a ia o tou au auna le tasi ile alofa fa mai ya au auna le tasi ile alofa e alanga au aunga ono lo alofa e alanga lo sevlesi ongo le lofa na ya oi ale ai se alofa fa le tu tanga te yo la fa pe fianga fa inga lo sevlesi tanga e alanga mawhainga sau Yesu serve kako. Ona o tala Yesu le fitala Yesu fai mai. O le atari o tangata le sau ia au na mai tangata. Ai na sau e au na i tangata. Ma foa i atu lo na ola su iei tangata e tō tele. O le savali lai le nganga ma le ole le nganga ma le sao tonga moni le o tatou iei. O le sao tonga o wa tatou o ese mai le papui pui o le ngasara sa tatou iei. Ua wha mama ai tatou le atua. Tatou me i mailo i e mawhai e o tatou au auna le tasi i le alofa. I le alofa. For my New Living Translation, for you have been called to live in freedom by brothers and sisters, but don't use your freedom to satisfy your sinful nature. Instead, use your freedom to serve one another in love. Ke loa me whainga au aunga nesi ona lo wolofa. So stangata i le lofa whale tua e me whainga serve. E me whainga serve. Pela i titi e me whainga serve. Pe matua e me whainga serve. Pai whaingo fia o ngame. Whaingo fia ngā ka whaia me ngei langa o le tātou autu. E whape whiongo maua tātou le lofa nau le tasi. Kasi la le whasi kepu ka hua. Sa vali le nganga mai a tātou maua le lofa whale atu. E le me whaingo ka kofu atu ina ne fua. Pe a whaia le ini me o ia tātou. E le me whaingo tātou fo ia le lofa. E le me whaingo ka kou serve tangata. Pe a whaia le o ia tātou le lofa whale atu. Whaingo fia o tātou au nei nes tangata. Ona ole a lofa lo ia tātou. O lo tātou wola fo i le alofa. Langa o le nganga pa ia. Na wha malinge le nganga pa ia le alofa leo le atua i o tātou roto. O le nganga fo ina ia producinga pe na ia au maia pe na ia atina e ina i tātou. I le alofa. Ai mata la ka tiam tau po lima fai upula va lusu ma le lua pa lusu ma tolu. Na fai mai ai. Au le fu o le nganga o le momua le alofa. So produce la le nganga le lofa ya te tātou. A whaina o le nganga pa ia le tau te usta i em tātou savavani ai. O le nganga na te whaafua ina i tātou le lofa. So em whaina kako serve le stangata. I le lofa. E le whainga o serve pe a whaia le o ia use lofa. Ai ngā o kofi le ia. Ai le sia lofa. Ngō wha mai pai le a whain kāla o kofi ia. Oi o koula ala kor kofi e whainga. Ne ai. O Yesu ele ia se siria kulo Yesu a ia mau walunga ai nga sawa serve ia oila u fai fa ula ule serve amen ka ua ia ta ua yo le lofa fai ngo fia uma no le lofa. Praise the Lord. Yeah, fa ta lo fo lo tu ma fai on sai ha va ku lai vai de kai me longa kolu. E whaingo fia on tātou maua le lofa nau le tasi. Pe a whaia, melo na tolu. Pe a whaamanga lo se. Whaamanga roina se o lista ngata for key founds. O angi me se o lista ngata mwhainga e whaamanga lo. Te lo a tātou matamata le tātou mau. Whai mai le mau. A wā o le lofa. Leina muri. A wā o le lofa. E ufi ai anga salai tele. Amene. Love covers a multitude of sins. O le ala winga upu cover. Ia, o te loa i se taimi o na tātou au ili lina lea. Ai o le cover. O nefai mai, a wā o le alofa e ufi ai. Love covers a multitude of sins. Ia, o le upu cover means to forgive it. Whamangano. Amen. So, to cover sins means to forgive it. And the forgiveness associate with love.
So ele mafainga ko fais fa manga longa pe fa ele o ya ka ko se alofa. Ele mafainga ko fa manga lo tangata o latu se. Wa o le mefainga ta. So tangata ele o ya te ia le lofa fa le tu e ka I lua masinga e ka I kolu masinga e ka I kausanga o la e mau al mafofau. Kilo ko al mafofau ku mar ka kayo. Fa le kongu longa mafofau. O le aia ko mafofau kau iai, mafofau kau iai. Ele o fa manga loa. Te lon me fa manga lo. O le anu ese mar mafofau. A ila se ke usiano mai mo mai ele o fiu ka wa ese se me longa mafofau. Mga umia se ngaru mga umia le alofa fa le tu na tangata ina tangata ia fata oto se furfa pesuma lua ia fai mai fata oto se furfa pesuma lua ole ino e fa tu poi misa so sa o le poto a ole alofa e o fiu so tu la fono malava la me mafuai ole ase mafu angol telo misa termine e mafu mai ingo e ka ingo e ke maka ye e ala nga kup sa ole le fata oto sa ole le upole tu ole ino e tupu ai misa le alma fu anga tupu misa ole ingo ala alma fu anga le yungi misa ole alofa say amen mana ye ore au mainga Solomon ole mele fai mai ole ino e fa tupu ai misa a ole alofa e ufio fiai so ritula fono umalava ele sale anga fai to le tala fa pea hate cannot drive out hate only love can do that ele mafai ele ingo kuria ingo ele mafai ele ita on turia le ita se vanga ngana lo fanga ke fa ko ila lo mele nena foi metus pa ia ole ino e fa tu poi misa ai ane lof eu fiu yang sala eu fiu so tu la fono tel ia foi mai le version le fa pertani is mai when people hate others it causes arguments foi mai a fai tanga itangata ia kupo ele ole kaunga upu mo kaunga ma am kaunga sa pelu ma kaunga text ai ane lofa but love covers all sins. Amen. When people hate others, it causes arguments, but love covers over all sins. Over all. Se se malava e cover melea o le alofa. Ele ailo se alofa loto tangata nga o le misa mea la ke feangai. O longa mafau o le misa. O le kupu ole mea mafafau o le misa aisa langelo ia ile lofa fale tu a ole lofa fale tu e u fiu misa e ka fia misa amen a ole ino ngare ma ve u fa pakul memo o lo tato talia o mesese o lo tato fa manga lo ino mesese u fa ai lo tu ai le lofa moni o le atua o lo to tonu ya te tato pe a fai tato te fa manga lo ina tangata yo la to se e ma fai tato na mau le lofa na le tasi le tas pe a fai tato te lofa manga lo se forgive faults amen longa winga e ma fai un tato talia ina o la to fa le ton e ma fai un tato talia ina o lo la to le ato Kavale ai masemea ai oela ai tataula le lofa fa le tua ai eva ai o kulo wa sau tangata na o lauva ai ke minga e ai masemea nga kupu wa delete uma le lofa fa le tua ngai kongo ai a fai folele nga o upu marengutu o ka kafefe e la kalaka mai lo la fa ka lofa la saungi la fa ka lofa mai ke fa mai ke ia wasi lima mo ingi maka makopengu kwa ele ai masemea le apidi malfaalo aisia se fa pasi kanka se va ko pasi ko popula lo lai wa fa pengas ke deisi e va e kuro la sau e aka haleluya aka ke o ko li fa pe va kula la kala mai ke o li fa pe ma ngai lo li mai lo I love you pole a tato fainga po a ka ko sikaili e kau ke ka kau ang ka ko maua le upu ale atua. Langa o ile ta oto ilo tatou manuia. O lo tatou manuia
ma le manuia o tātou ainga, ma le nofo le lei ma tangata o malava o loo i le upu a le atua. Say amen. O le sila vahenga nga, so e mawhailanga maua i e tātou le alofa nau, pea whai e maua kako, e loa tātou, whamanga, se se o tangata. O le si keu siano o le lei o langa aleluia. A o nginga siva oka, mako e maanga ia, a o le whainga ka ia nga i e whamanga lo se se o risi. Whainga ka. A o iei fo se keu siano whapenga e whainga tā, o na ia whamanga lo se se, e manga o mia le whamaua lalo i lumo o le atua. Langa le ia se kangaka e siringa se so o pei o kako. Ai o loo whamama pea tātou e le atua e lana upu. So a whaila le mawhai tātou whamanga lo se o lesi. O ngā whesili lo leo au, whape whela pea au se. E ua kupu whaavelawe le wāma le atua. Langa o tala Iesu le whai mai le mātai o ono whai so whama suli, ma whai mai. A whai tau te whamanga lo tangata. Whamanga lo mai futa, tātou e le atua. A whai tau te le whamanga lo tangata o latu se. Ua kupu whaavelawe. E le whamanga lo futa, tātou tamā o le lang. I o tātou foi se. Se le mawhailanga o ngofo o ke le whamanga lo ngi o se. Awa o ke lo, o a ora tangata e o ke se e fo. Ai o ke se e fo. Ki lia wa ai le atua. Langa o lae sila mai le atua. Whaingo fi ango whamanga. O le tangata ke usiano le leia i mea uma. Ai koe pau alo me feio ai. Whainga kānga whamanga lo se o ris. Ai fo se ke usiano lae whelua i mang se o ris. Ia. Vai ngala ma mafala wa ve. Ai fo se ke siano mai mo mai o nga ke fero ai ma se o le sole. E kuai nga e kupu fa le nga. E fero ai fo ma mo fo se o kanga. Hallelujah. E fa pe feo tato mo le lo fo na le tasiletas. Le sile va nga tau. Melonga kol. Forgive faults. Melonga fa. Ia hava iris. Honors others. Ia kako wawa istangat. Tato wawa istangat. Romam tapu se furu fai pusuma lua. Fai mai fai pusuma lua, romam tapu se furu. Ia fe faa pele hai. Ile fe alufani o uso. Ia tau solo mua o na hava o le tasi i le tasi. O le upule o le tau solo mua. Ia olona winga. Atu umai a tatou. Ia kaula mua tatou le mele. Ia tau solo mua. Mai, pea le oke are whawhinge, fo le pea oke are tina pea wheng. Kau solo mua ia, oe ngai ke makua lo. Solo mua ia, oe longa winga. Or kangaka leo len, kai ka ia uma mea ia. A whaunga mea leanga uma ia, wo ako uma vai. O ne, o solo mua ia, oe lo walu. Kai ka maiki ngei. O aile amata, or tangata le na ia whai umanga whaka ka ingora uri. A whaiua, o se uma ka maiki. Solo mua, kangaka makua le ngaruka, kai ka maiki. Pa umai lola i le maule tau whaso le pone. Ia solo mua ia tātou kako whai al melea. O le hawa i les. O le hawa i les. Amen. O si kaka e hawa i tangata la te atunga. A ele hawa i les tangata. Ele hawa i tamaiti. Te leo i tangata matua le lo hawa i tamaiti. O le upuro whape mai. Ia fe wha pele i wha alfani uso. Maua ka kon me lea. Lua ia tau solo mua. O na ava o le tasi i le tasi. O inga kau solo mua whai au ngā ava i ngā. Ava atu. Tau solo mua ia te o tau na ava mai. Tau solo mua ia oe ava i desi. Tau solo mua ia au ava i tau lua. Tau solo mua i lesta maa lesta. O longa winga to tonu uma o tato siso mang. E o tonu ahinga. Tau solo mua na ava o le tasi le tasi. Wa kau le maua whea wata i te mine. Wa kau le maua. E maua au o sea. Se tala fata i tai te mi nei au ta mata i te mi ia i aso ia. O te mi ngeu kenen ki ka avari tangata. A aso ia o uma tangata il pas. E aso tu lo tangata matua lunga. E eisi se whai aku kakare. E o ko meke anga ku lunga o lesia. Su mai tamai no wavalea. Awa maria e tu. Kai mi lea ngi e ko sokulai wha mamanu o kuwa peo o el makai kāua. Ke o so ko ko pasinga le so songo fuanga la lua le si kara vo runga le kai ya. O kaule maua. Kaule maua me ta o fe hava tai. Ai ole o hino ta to a hingo le tua. E ma ole a wala le e ma fa ta to maua le lo fa na le tasi le tasi ole. Ia hava ia tau solo mo ona hava o le tasi i le tasi.
O le aonga nei, tau te a oina nei, ai apalai tono tatu ainga. Apalai tono, oisi ainga o le iloa e le au laiti awa le au matua. Vāvau mai nge fusuanga ka la kunga or kama kiki rai vāvau or kanka makua. Wale, wakaule maua ngā me kaimi e maua le leila o keusiano. O le oina la leo tātou le whanau o le tua. Ia tātou tau solo mua o na whaia tūranga lea o le awa o le tasi e le tasi. So whaitau inatu le whapetani o le upu honor. To honor is to show value and respect to someone. Treating him or her as significant and valuable. It is a great expression of genuine love. Ole ona. Ole ona inga o le sikangaka po le ava o le tasi. Ole unofo le mawhaani atu e tāua tangata le ia oi. E te whaaloalo i le ua tāua ia te oi. E alalanga le whaaloalo le silesi. O ngō langa vai e le tāua ia au tangata le. Me whainga ngā lenga ule avai. Langa e le kāua ia. A ole upu le ona to show value and respect to someone. Treating him or her as significant and valuable. Ia tātou loa, ia tātou wā, ia tausil wā whēloa ile, ia tātou loa tāua, o se mea silio na tāua, mo i tātou. Mai, o le whae longa le nā, e whae loa tuai, o le lofa sini alea, po le wha matala ina moni alea, o le mea tau o le lofa moni. O lo loa e tāua le stangata. O si haka vai e kuloa e pea maulalong kulanga ia, pea whai ia ka kala fo ia langa e ka ke loa le kāua, pea whai maka mea ula kakanga, ai le ai. La onga tuspa ia. Tau solo mua na ava o le tasi, o lona winga, ia whaari atu o winga ia o noa, ia tāua tangata lea, ma au te whaalo alo tangata lea, o le vaenga la lea e a oina o maila o keusiano, tātou umor whanau o le atua. Ai mai se foi o wompa angalo o mai moa mai. O le ava o le tasi, o lo nofo le mawhaari atu tangata na, e tā ua tangata na ia oi. E te whaalo alo iai, a e whaalo alo iai ma e ava iai, o tau atu iai, e tā ua oi. Wa e tā ua atu iai, o le lofa moni e whape naun whai. Amen. O le whae longa na o le lofa moni. Hallelujah. Whai mai le Roma mata apu se furu whae pasuma le lua. Ia fe wha pere pelea i le whae whani o uso. Ia tau solo mua o na ava o le tasi i le tasi. Wha me wha peotania. Love each other truly like brothers and sisters. Be really happy to respect other Christians. Ia e fia te whaaloalo ma whaaloalongia isi keusiano. Wa ia ia le koi ngā mea ngai maua telo keusiano pe whaaloalo isi keusiano, ai le whaaloalongia isi keusiano. Whapeotania, be really happy to respect other Christians. Ol ena au viva mai, love one another deeply, honor others more than yourselves. Ia tātou wawa le tasi e sili atu yo tātou. So le au ongala nei, e mawhaunka ko apalaia le melea o le lofa nau nau. How can we love each other deeply? Kako wawa istangata. Whaali atu tātou whaaloalo istangata. Pēla i titi ai te matua, whaaloalo iai. Pēu te matua ai i titi tangata lea, o te hawa iai. Oisi taimi. Tele na usau o usau tono whale nei. O te sau te aru te whata alofa i te maiti. Ta maiti u malawa, o lea o ina na o la uola. Ta o tō ta maititi. Pēla i titi lava tasi tausanga, pēlo tausanga. Ua u whaari atu, ia lo ta maititi lea. E amana ia al whaifi au. E alofa atu ia te ia. O le tangata whata alofa no tangata matua, ai tau ta maitisi ka korai kiki. E ka ke akunga. Ari whaka alofa ka miki rei. Wai whapea ngā tangata ke usano. Whaka alofa o kaka makua, au mai lau whainga ruanga, praise the Lord, vi eleli. Mai ngai tō ina, praise the Lord, vi eleli. Au ko ka mai kokori mai. O le a ongala le na ingo o whaia. A whapea le mai tau mai e le tatu a inga me lo te whaia. O le walu te whata lofa o mai ta maiti. O na ielfe au tā ua o leo te momoli e ta maiti. E me whaila no utara no whapea. A leo te whaia.
Ele te o alu te whātālofa nei te maiti. Ia, isi koe ngā whākalofa foi, okay, loa, o le whākalofa foi, pe hai whai whapea. Ia, mai limo ngai ka maki foi, ia, whapā me wapea. Ia, pe maua e la, tausi sila ngona ese mai, ina ua vai mai, ua ta latu teita wala, eva vai mai, o le whaiwhi au. Ia, e pe o le whaiwhi au, o ia, pito i lungo me o mo io teitai. Ai vai mai, ua laku e whākalofa. Ka o kuai, tā ua ia o le tamaititi lea. So le ongala na o le ina ia mawhaun tātou loa e tā ua tangata uma. O le whaalinga o le ava o le tasi o te loai o te whaaloalo ia lea ma lea ona o le upua lea tua. Say amen? Hallelujah. Ma le mea muri mea lona lima whaapea lona whaapuina. Set love as the highest goal. Ia vea lea lofa o so wha moenga mawalunga. Po o se mea o se sini au tū mo oe o tangata o lea tua. Amen. Ia tātou o langa ia so uma. E tātou ona a vea lea lofa o se whainga wha vai o tātou whaia mais tangata. Leo langa lea ia so uma, our daily life. Hallelujah. In our daily lives, love should be a fundamental quality in our relationship with others. E ka kaunga a vea lea lofa. E whai o se whainga wha vai le leilea. Mo a tātou whai ia mais. E au no lo tangata ma le lofa. O ki relationship ma les tangata. Wale ai a vea lea lofa. O se wha vai le leilea o la tātou whai ia. Say amen? Tātou whai ia. Me foi le kerenga male pele perungari. Pe a whai le aisea. Se a lofa whai ma wha vai tono le ainga. Male pele perungari. Ia mawhia usu pese vore. Ua male pele pe. Ua ma sofa. Fia uska ngaka usu pese nga. Pe fia siva. Ai nei loa. O lai au maile fia au. O lai a male pele pe aia. Ia ma oko ya ka manlo hoi fafu ma o aia. Ya isi siva ya isi. Ua male pelepe. Kusa lau confess. Ole ma ainga ua male pelepe. E ai. Au kau sua ngisi ngā pese le mangai. A vea lea lofa se whainga wha vai le leilea mo a tātou wha ia so uma, our daily lives. If ele leilo fa ta otoino le lofa fa le tua e faima fainga fa vai e o tato wola ia so uma o le mau popo i o tato ainga. Mau o le maftanga tangata ma le tua o le makwai mau pole lei. Lata le lei ona le fainga fa vai le o le lofa. O le lofa. Tato mata tele o ainga tele runga li ma le pelepe. Ma sofa. Ele o le lei, ele o iele lofa. E wha vai tono o rungari. Amen. E au ngā fo i reu tātou o iei. Ia a vea le lofa o sa tātou sini maualunga le mo tātou. Set love as the highest goal. Ia. Ole winga i longa lea ma tātou matamata se whatata inga au mai mo tātou. Tātou o mai e whatata inga le leia o Yesu. O Yesu le tātou whaataita inga le lei. Whaani yani mai a Yesu ia te tātou. Ai si sila li Ioane mtawu suma tolu, Ioane evangelia mtawu suma tolu, whai patou suma whama, tolu suma lima. Hallelujah. Olo au mai e ina whai mai, o le polo inga fau le nei o te tu ina atu ia te otou. Whare whani. Whapeo na ualofa atu ia te otou. Ia otou, whare whani. O lewa mai Yesu le mea tauna whai au na so. Ia fealo fai. Whapei ona alofa Yesu le au so. Whamai Yesu. Ia o tau fealo fani. Whapei ona ou alofa atu ia te o tau. Mea foua. Polo inga fou. So i ngala. O le whatu langa Yesu. O le alofa. E ta tau au na tatou whaia. E le option le alofa. O le alofa whale atua le option. E le whaia eska ko whiwhiringa. Pole me e kaungu whaia masinga ngei pere ai. Pe kai koru masinga mawhai au resi koru masinga pe e kau ke re whiwhiria pe kau kako whaia le lofa whane atua e alanga tatau o na ia i tatou a wā o mea umalawa e alanga le lei o le alofa
Po tangata hita ia te oe, whaafonga foi la tana ale apostol, whai mai, whafanga. E manu maa lo alo wanga lelei. O ai tangata whai mai e whai wa mai se o ngifo kuri mangu, kango e whafanga lo ngifo kuri mangu. E uanga whai mangifo o ngā kongu. E alanga ka ure ngifo kuri mangu o ngā e kake whaalongo tangata matua e o ngifo kuri mangu. O ngā pei o ngifo ngā e pei e ma ai voted. E whai ngoa e scientist o nifo ati. E aki e voted me. Whai la ma ngifo voted ngifo aurele ngifo auro. Whai mau ngifo auro. E misi no le alofa matangata. Whai ngā kā ia ngā whai au mea uma. Whai ngā kā, o la ka halu lea li e whai ngā kā. O la ka wā iaku lesi ka ngaka e whai ngā kā. O la ka au ngai lea tua e whai ngā kā. Ai se yo ololang ko kupu whawhika auri, kau ke le ma whaia. Ai a tātou lea lofa, o na so sani mai leo lea ngā pa ia ngā lue mo tātou mea. Lono winga, o lea ukeu siano mo tātou umor whanau lea tua, ia a vea lea lofa o tātou o se sini au tū lea, o le tātou whamoe moenga au tū lea, tātou te tau whetuli umai o. Lau, o le me silo ni tāhua lea tua. Amen. Lau toa whaita wina tuale, ia le vaenga lea, whai mai le tātou mau au tū. Ia mua i mea umona maua o tau o le lofa nau o le tasi. A wā o le lofa e ufi ai anga sala i tele. Amen. O le ainga o le atua, o le ainga te le. Tātou le au kesiano o se ainga te le i tātou. Ina ia avea le lofa e peia ia o se ainga i tasi. Fo le pe ese tātou o ngā tupuanga. Pe ese le ainga le afianga te afio mai ai matala mai o au. Ai afusia tātou le lofa whale tua, se kasi uma i tātou. O lau sirisira mai o lau wa ai atu e kukusa uma, e o tangata ngai o kawhakafa, se sirisira kankai o kawhakafa. E te tali tonu e o ila wo e ele aso hita ia oe. A o le lofa whale atua na ia oe e te ufiufia ile mea na e peia le se me o tupu. A whaafonga mai foi se tangata o leo o mai le awhewhi nei o ngā e kengi ngiva i ngā mea. So ke o fosore, e manga o mia le lofa whale atua e wha mā ngalo ai ma ngalo ai mea uma. Amen. O le winga na o tala e ufiufi mea uma. Mai e ufiufi mea uma ia o le lofa e ngalo ai mea uma, e ufiufi mea uma, ia e matua i taritonu i mea uma. Whailo tua oi, o au o tangata alofa. Whai ai, whai whale au ke kauro kora upo e whai. Whai ai, o au o tangata alofa. Koe whai resi piko, o loo ia te au le alofa whale atua o te alofa ia te oi. Amen e ke usiano. Ke lon mea ngā lenga whare whangi loko. Whare whane e kāresia, whare whangi au loko. O ngā lai ka whele alofa nga. A sa o ngei whai au e alofa, susu mai malau sunga o ngā e ka whelo loko le alofa. Ola ngei la koe ngā misa o la misa, i ka koupe a whai kau ke alo lofa Tato lo tana tuspa e mai o le ino tupo ni misa o le alofa e ufiufi. A ka kawala lofa ma maua tato le alofa so. O le lopo lan mea la mai mau e furo kai me ke ika i fua i lo kua oi. Ke ika i fua lo a inga pēna le foma. Sa kupe e ke ika i fua iska ngaka. Ai oni a oi ma e fia. Amen. Ia. Mi ele ne fiafi. Toi fa manatu mai le lofa le mo tato. Ia mau tato. Le upu le e matua e fa mafa le apostolo. Mua i mea uma. Mua i mea uma. Ona maua tātou le lofa nau. Ia e whaalongoina e te nau i le lofa. Ia e whaalongoina e te nau le lofa. Te lomo mo tangata o na nau se mea. Po le harko i ngā pōngi sā e alu wālanga na ngau ia. Kako maka e kako lau langi pe pōngi sā whai mai. Se whakaisi kako taxi kako oi. Se raku ai kako sā wani raku ai. Kuai ma taxi kako yaku umar siwa. Kako sā wani. Se e kimu, e kau mai a kimu. Se pūrou mari o kakai ma. Ngau. Pe kimu e ngau. E o fura au keusiano. E kaku ngau. Nau le lofa. Ai nau nei le atua. Fiu e ka ofi oi.
Pe fai mai ase skangaka. Pa malolo ia nga ko fa ma uru mai. Ai. Ke va deo. Ke arua u ye lu. O skaka fa penga, ai skaka fa la venga la usa unga fa le ia tala yo pu fodet. Vai tautala mai de va fina vale. Au ke fa la velo uolanga. Ia fa manu ia telele tu tatuainga tu lai mai mo fa mai no tanto maftanga. Ia fa aftai tatuainga mai mo mai vi ia le li fa manu ia tele tu le tu tatuainga lo mai mo mai. Ia ilanga le leo le tua. Toi fa fango umo tanto loto ile lofa fa le tua a wa le lofa na mfon tanto apola ia so se mea. E au ngale lofa fa le tua so se mea. Ai mai se lava taimi ua e pe ai se maunga la po alava. Ia o ina e ma faia ia le lofa na ona fa maua lalo le maunga na ia avea o se launga tasi te savali ai. Fa manuia tele le tua. E maua tanto le pese fo le ora o lofa. Fa pei ona ia lofa mai. Se ususu makako pesenga. Ese manga usinga pese e avea o se tauti nonga fo le. Avea o se tauti nonga tangata lava ia ore a ia faia le mele. Hallelujah.